Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama penatai aku becherita ke kita merindang kita ngena cherita ke endang sigi selalu deka natai ke aku ba channel tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu aku sigi enda lejo enda badu merindang kita sega agi meda kita agi bisi dedunga ba ruai dia taja pan nyau enda mayuh dipeda aku tang agi ke bisi siku dua. Nyadi aku ngarap kita bepadah share cherita tu ngambi ke mayuh agi kitai begulai ditu au rindu agi aku ngenataika cherita ngagai kita. Pia deka aku. Nya kebuah aku selalu nyebut ngasuh kita subscribe, like and share. Nya meh tuju ngambi ke mayuh bala begelumu ba ruai aku. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh masau peluang kena becherita, aku ka terus nampung ke kitai cherita ini kitai ganggung ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15. Cherita tu leka kaku naka bala sida anak gaing mayuh sida tu. Sida Abam, sida Maring, sida Janang. Nyadi pia mega ba ke penudi enda endur sida betemu suba Rumah Sabai deh bisi dua iko anak gaing enggau lanun dia laki kedua penyangkai enggau rimpak. Nyadi nyu mayuh lima bala anak gayeng tu ke begulai nya. Au sema agi idup anak iya ke enggau achu nya enda mati enggau ngayau suba. Mayuh enda sida menyadi tu enam laki mega magang. Bisi enda nya deka arap. Tang lima iko tu kenu ko cherita enda sigi besai keriam orang tu. Laban endang enti nitih ke kenu ko Gayeng madah ngagai bala bini iya suba bala anak iya aki sida iya suba deh apai Gayeng nya nadai mensia baruh hari tu mesai nya. Nyu mesai pintu belakang aki sida ke nama Jelian. Iya deh ko Gayeng becherita enggau anak sida iya. Nyadi aki kitai nya, aki kita nya nadai alah laban orang sengapa. Pia deh ko tang seninjik bisi Iban ke ninggang bulu iya ke ulih munuh iya. Nya aja. Pia deh ko Gayeng tu becherita enggau bala anak iya deh. Nyadi kenu ko cherita bala anak iya nya tadi ninga cherita Gayeng ke madah ke aki sida iya besai deh. Sigi turun orang ke kering. Nyadi kenu ko cherita bala Menyadi sida anak anak gayang tu menyadi laban udah tetemu ke rumah iya ke paling dudi endul gayang tu bini suba deh. Nyadi dia meh sida iya tulih ke jalai ngiga dini endur menua munsuh iya ke ngelaban apai iya ke penudi pia deka. Nyadi sida tu minta ulu ke nikul belaja enggau rungkai. Nyadi keterubah iya sigi madah diri enggai sida nya laban Iban ba menua nya kering magang pia deka. Kebuah ngumbai nya kering. Pama pemesai tubuh gayang suba dipeda sida iya indu ngelaban nya bedau iya ke laki. Alah meh nadai pulai gayang tentu mati dia. Pia deka anang agi enti iya ke laki enggau ngelaban. Pia deka sida tiga nya. Eh indu utai ke dikumbai kering. Pia deka bala anak gayang. Kitai tu kering meh. Ni tulang indu telaban ke tulang kitai laki. Pia deh ko sida. Ila meh aku mepat indu ke kumbai dek kering nya. Pia deh ko bala anak gayeng tadi. Kenu ko nyo betekigang sida iya laban ngasai kediri mayuh. Sema jako enti nitih ke rangkal dep peda bala anak gayeng tu sida menyadi nya aja enti rumah ke enda entu panjai tembu meh. Laban sida nya, rangkal sida chukup besai sereta kering. Tang munyi ku Nico belaja enggau Rungkai, kami tiga ka nganyung ngagai menua orang nya aja enggau rumah sida nya. Udah kita nemu rumah, kami tiga sigi enda enggau bunuh tang ngelila kita. Laban temu enda alah, pia deh ko Nico belaja enggau Rungkai. Hih, enda ibuh enggau kita tiga asal udah madah ke rumah aja. Nadai utai dibai kita tiga, enggau baka ke enda meh kita tiga nya. Minta tulung padah ke rumah aja tu. Pia deh ko bala anak gayeng nya. Nyadi meda baka nya ka meh. Laban runding sida Nico belaja enggau Rungkai tu taja pa sida nya takut. Ti sema anak gayeng tu ulih ngalahka rumah nya nadai utai dikenangi ke agi ke bukai kin pia deh ko. Laban nya aja kenangi orang ke delaban sida ke penudi suba deh laban indu ke kering dia. Empai ke laki pia ke ba rumah nya. Ari nya sida endang setuju ka ngajung. Nyadi mupuk meh sida iya bejalai kenu ko cherita. Laban ke bendar ne ka ngiga orang ke munuh apai sida nya. Apai sida endang sigi dijangka mati ba rumah nya. Nyadi bejalai meh sida tu tadi. Kitai nemu, enti iya udah datai ba rumah tangai nya, sida iya ka mansa rumah Sigau suba deh. Rumah Sigau udah alah nya, udah nadai agi anchur nya udah laban sida tu suba, laban sida kitai Iban suba deh. Kenu ko. Nyadi ka mansa nya dulu, leka keh ngenang sida tu iya ke mupuk ngiga rumah kitai Iban iya ke munuh Gayeng suba, munuh apai sida iya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Ganggung serumah dia. Ya. Nyadi kenu ko cherita Ganggung tu suba udah bisi duko, udah bisi bungai serai enggau puchung iya ke ulih iya ba pun serai suba. Tegal ganggung tu kering iya bisi duko duko nya ngasuh iya bisi agi pengarap. Tang meh enda mukai mukai malam nya kenu ko cherita ganggung ke tinduk lalu bisi mimpi. Nyadi mimpi ganggung tak betemu enggau orang ke enda dikelala iya. Tang orang nya kenu ko cherita tuai, tuai orang nya gamal iya lebih kurang sebaka enggau gamal apai iya ujuh deh. Apai Gangguang tu ujuh, indai iya Sambai suba. Nyadi orang nya tak bejako enggau iya Gangguang. Pia deh ko orang nya bejako enggau gangguan dalam mimpi. Nyadi pegila padah ngagai apai de gangguan asuh nurun ngagai langkau umai kita kin nya. Nyadi datai ba langkau umai din pegila. Asuh iya betemu enggau siko orang tuai berandau ke ba nganti ba langkau umai din dik anang enggau ganggung. Apai dik asuh kin. Laban orang tuai nya ka berandau enggau iya. Pia dek ko orang tuai ke baka apai ganggung nya tadi baka ujuh bejaku enggau ganggung dalam mimpi. Nyadi nadai madah ke nama-nama semina ngasuh apai iya ujuh nurun ngagai umai sida iya. Bisi ga orang tuai ka berandau enggau iya, ka betemu enggau iya. Pia deh nadai orang nya. Madah ke nama-nama ngagai Ganggung. Kenu ko nya nama deh tetawas ba hari dia mia bejaku enggau apai iya. Apai Ganggung tu nya udah nyau enda ga umur iya deh. Umbah iya meh agi ke nya tau deh. Kenu ko cherita lalu madah ngagai apai, apai nyelai enda mimpi aku. Tak mimpi meda orang tuai tu sebaka enggau dik gamal iya. Madah ka aku ngasuh dik nurun ke langkau umai kin tang aku enda dasuh enggau. Enda nemu nama utai nya. Ka berandau enggau dik. Pia deh ko Gangong bejako enggau apai iya tadi. Apu endo pia deh ko indai iya enda manah mimpi deh nya. Ni kitai nemu antu kini ka ngipa ka munuh iya. Pia deh ko Sambai tadi indai Ganggung madah Ganggung anang ne ngasuh apai de kin. Da dek de pesan enda rasuh enggau. Enda indai. Enda patut ja antu enda jai enggau aku dalam mimpi deh. Tang iya ngasuh apai kelangkau umai. Angka bisi utai ka dikerandau. Pia deh ko. Ganggung jaku enggau indai iya. Nyadi alah mih indai iya nya tadi laban sida iya sigi arap Ganggung ga alah penemu ari Ganggung. Nyadi kenu ko dia meh ujuh tu tadi tak betangkin ke duku angka antu teka makai ka nipu bebai ke sangkuh. Kenu ko nurun ngagai langkau umai sida kin. Nyadi nyau semak kenu ko cherita enggau langkau umai iya nadai ga meda orang. Eee nya meh utai mimpi endo ganggung tu ka enda kitu angka utai nya ka amat pia ku apai ganggung ujuh. Nama utai ke bisi dia. Pia deh ko. Tudah ujuh bejako kediri. Kediri aja tu. Nadai orang enggau. Nyadi iya tu tadi lalu ngerebak ngerebak ke batu sebelah tebing sungai ba langkau umai nya. Maya ke ngerebak bisi ke bulih ikan siko bulih gerama kenu ko. Nya, nya ke dibai pulai ngambi ke bisi dempa iya dia lagi dangkau umai iya palu nama mak. Baka ni ku iya enggau nya meh nemu nya pansuh nemu nama ku kira ngintu nya ka kelawak iya dia. Endur maya ke ngetu pia laban iya engka nya ka nganti utai ke kenu ko Ganggung. Nyadi tak enda berasai kenu ko cherita tak benung ujuh nya au nunu nya nunu gerama. Enggau ikan iya ke ulih ngerebak ba batu dia tadi. Peda tak bisi siku orang tuai datai ngagai langkau iya kiya. Nyadi iya bedatai ba selentang mua langkau orang nya ngetu chekak pinggang lama ngetu narit seput malik ujuh. Laban nemu kitai dapur langkau umai terang malik ba kinya nyenguk aja nya. Nya baru iya meda orang tuai tak siko ngetu ba langkau umai ujuh lalu ngangau perening ujuh gamal orang nya kurang lebih baka iya umur kurang lebih baka iya apu enggau niki siko da aja tadi pia deko. Ujuh nanya iya. Au, siku ko aja unggal sapa murang ka enggau kitai bejalai nyu tuai baka tu. Nyu enda dapat. Kediri aja meh bejalai. Pia deh ko orang nya nyaut ujuh kenu ko. Lalu unggal ari ni deh tadi deh. Pia deh ko ujuh kena nya. Eh. Enda deh. Ari rumah sida Rampiang nyin. Pia deh ko orang nya madah kediri ari rumah Rampiang. Ujuh tu kenu ko cherita. Kala iya ninga rumah Rampiang ta enda ingat dini endur le. Pama penuai ujuh nya. Tau enda tingat ke dini endur rumah Rampiang. Nyadi kala ninga orang nyebut rumah Rampiang angka jauh ari sida ujuh. Deh pelaba ke. Apu. Jauh amat dek bejalai unggal enti ari rumah Ramping. Pia deh ku Ujuh. Jauh unggal jalai ngiga utai ke nadai meh tu nasib mat betemu ngudi ditu. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko nya nyadi nyau kepuas kenu ko cherita Ujuh lalu nanya nama iya. Sapa nama dek unggal? Lalu nama pejalai dek? Pia dek ke ujuh tatuk ujuh tudah ke madah kediri ari rumah Rampiang tadi bejalai kediri. Nama aku ujuh unggal ni dek deh. Nai aku tu ujuh metuai rumah ujuh. Pia dek ko ujuh ga. Nai sama ujuh mentua tu deh. Nyu betemu ditu. Niki ga tu. Ikan siko ulih tadi geramak siko bela bekunsi ke tu mentua tua ke sama ujuh. Pia deh ko tuai rumah ujuh munyi ke betundi nya tadi. Nasib ende manah unggal ngemai aku niki. Enda deka ngau ke niki sigi ka niki meh aku tu. Pia deh ko ujuh nya tadi bejako enggau ujuh tuai rumah nya. Nyadi ujuh tu ingat utai ke depadah ke ganggung bisi orang tuai ka berandau enggau iya datai kiya. Tang nadai datai ni orang tuai nya pia ke nyu ujuh ka ke datai kitu. Pia deh ko ati tudah ujuh tuai rumah tadi. Nyadi kenu ko udah seduai ke bela bepakai ke utai ke ba ulih ujuh tuai rumah nya deh gerama siko bagi sama makai nya enggau ikan nya siko ditunu tadi sama makai nya seduai iya kenu ko cherita nyadi udah tembu makai semua orang tuai nya nadai randau bukai ga madah kediri ka mupuk uhh nadai ku enggau meh enti deka mupuk aku tu bedau bedau ka pulai agi bisi utai da enti. Pia deh ko ujuh tuai rumah nyadi nama sapa ke da enti deh agi deh. Nama utai ke da enti deh nya. Pia deh ko ujuh siko nya. Nanya ujuh tuai rumah enta deh. Eh. Ditu meh. Angka ke bisi agi orang ke datai. Kitai ni nemu orang ke semampai kelang kelut mansa langkau umai tu. Angka ke bisi ngemai berita ke manah. Pia deh ko ujuh enggai terus terang ujuh tu tadi. Malu ga nyebut utai baka nya enti utai nya nadai. Au pia aku mupuk ga. Pia deh ko ujuh iya ke baru datai. Nyadi kenu ko cherita ujuh nya tadi lalu mupuk. Nyadi maya ujuh nya ke mupuk, ujuh tuai rumah tadi amat manah agi iya dulu ke iya pansut ngagai tanyu langkau umai ke iya. Kenu ko cherita ujuh siko tadi nya. Nyadi nama deh tak bejalai meh ujuh nya mulai kediri. Nyadi udah siko nya bejalai ujuh tu rumah lalu tama ngagai langkau umai iya kia. Tama iya ngagai langkau umai peda iya duko orang nya tadi kenu ko tak tinggal enda ingat tangkin iya. Nai. Kasih enda petuai nya tadi deh. Duko iya tak tinggal pia ku ati ujuh iya perlu ngambi duko nya nurun ke tanah ngangau ka petuai nya madah ka iya duko iya tinggal tang apai tuai nya dikangau ka iya lalu nadai nyaut. Kenu ko nya terpegai pia meduko nya tadi ngiga rauh-rauh ngangau ka petuai nya nadai nyaut. Apu. Kasih amat meh. Amang nya deh udah ga tudah tuai tinggal ga duko iya ga bejalai jauh ari rumah Ramping. Pia deh ko nya kada meh bisi utai kena nya ngidup diri sebelah kampung rumah Ramping tu dini enda endur nya. Pia deh ko. Ati ujuh enta dek nya. Enda kala, kala ninga tang enda nemu dini endur rumah ramping nya. Kenu ko nyadi nama deh meda baka nya ujuh kira nya umbas iya mari nganti orang ke ba langkau umai dia munyi ko depadah ganggung ngagai iya. Nadai datai. Eh. Enda alah enti tu. Enti beketu. Tak mimpi. Nya meh utai mimpi tu kadang amat kadang bula. Ka ngumbai nya bula. Bisi ga kala amat. Mal ga endo ganggung tu. Nyu utai ke setengah entu. Pia deh ko apai empu ujuh deh. Nyadi kenu ko cherita ujuh lalu pulai ngemai duko nya. Duko nyena tangkin laban iya sigi bisi duko iya empu. Nyadi duko apai tuai orang nya mekang kena ujuh nya mit. Ngipak kerangkal apai tuai enta deh lebih kurang baka iya. Ta ka engka ka memit gi. Kenu ko nyadi pulai pegai iya duko nya. Ukai pegai simpan dalam uyut iya enda enda pegai. Nemu uyut te ke dema sida nya. Simpan iya dia duko ujuh nya tadi. Ujuh siko tu. Simpan ujuh tu rumah iya pa pulai datai da rumah. Kenu ko cherita. Endang baka ke ngelama tu enti pulai langkau umai nama utai ke bisi dibai iya bai meh ari langkau umai nyadi lalu dengkah ke iya uyut inya tadi. Iya meh datai da rumah Gangong enggau Sambai dua iko indai iya enggau anak iya meh nya Gangong nya ga anak iya sigi enda jugau pama apai sida datai bejalai lalu ripas bas meh nya. Ngintu utai ke dibai apai iya engka nya bisi utai ke tau dempa. Nyadi bisi meh utai ke tau dempa. Nyadi lebuh maya seduai ke muang ke uyut apai iya nya tadi utai ke dibai apai iya langkau umai. Dia meh seduai tekenyit meda duko ngesapa enda duko tu jai ne gamal duko tu dibai apai tu. Nadai apai duko ngenyai tu. Pia deh ko Sambai eh ko Ganggung jaku enggau indai iya. Eh kada anak rantung duko sebelah umai nya tinggal bepuluh taun ke udah. Pia deh ko iya lama meh sida tu udah beumai ba endur nya enti baka nya langkau nya deh. Nya nyu sebut puluh taun enti baka nya lama tang kitai enda nemu tu sebut ba cherita tu debai pulai. Nadai guna utai nya. Pia deh ko Sambai tadi indai Ganggung. Meda baka nya tad ambi Sambai duko enti simpan deh ke teluk. Simpan ngagai teluk dapur dia. Kenu ko nya. Nyadi iya meh maya sida iya makai lemai nya. Nya. Laban Samai enggau Ganggung ke ngulihka lauk tunga meh ke dapur nyadi ubam tu enggau entua ke laki meh ke atas meh. Lebuh seduai ke ngauk ke lauk ke dapur ngam enda ga Ganggung tepeda ke duko nya tadi tingat ke nya. Ndai apai au enda ingat nanya tadi duko sapa ke dibai dek ba uyut nya tadi. Nya engka aku ba teluk dia engka enggai ku orang ngiga. Pia deh ko Ganggung da anak iya tadi. Eh. Enda deh duko orang ke betemu enggau aku ba langkau umai. Iya meh pulai duko nya enda ingat iya. Rauh-rauh aku ngangau ke iya. Enda meh iya ninga. Iya ke nadai da peda agi. Nya ke dibai ku pulai engka ke bisi betemu iya dudi hari pegila lusa. Pia deh ku ujuh. Ndai sapa orang nya dapai. Bekeni ku ditu betemu iya. Enda nemu nya nundi aku. Enda nemu nya amat. Madah ke nama diri ujuh. Tanya ke aku ari ni dek madah kediri ari rumah Ramping. Pia deh ko Ujuh laki Sambai tadi bejako enggau sida sebilik ke dia kenu ko ari rumah Ramping. Pia deh ko Sambai, Sambai bini Ujuh tu nemu angka. Samai tu asal engka enda jauh ari nya. Gila ditu. Pia deh ku Samai. Rumah Ramping. Iya ketemu aku. Tuai Rumah Ramping lama udah mati iya. Pia deh ko. Samai tadi. Neh. Meda temadah ke empu ari Rumah Ramping. Iya dini Rumah Ramping nya. Eeh. Nadai orang ke ingat ke nya berapa serak udah orang ke nganti iya nya. Pia deh ko Samai tadi bejako enggau laki iya ujuh. Nyadi kenu ko cherita Samai tu pun enda mampit meda gamal tuai rumah ramping. Tang iya bisi ninga cherita orang tuai rumah ramping nya suba mati lama udah. Nyadi tuai rumah ramping nya mati kenu ko cherita maya iya ke ngetan ka anak iya ke bisi puni tajuk remaung suba. Nya nyadi belaban enggau nya seduai remaung nya sama mati tegal tuai rumah ramping tu suba. Kenu ko te nya samai tu nadai meda rita baka aku nusi cherita ngagai kita tu baka nya murah nusi ngagai samai nya lama utai nya udah pia ko samai apu pia. Enda menemu. Engka nya kenu undi kini. Engka nya ramping bukai ga kitai enda nemu. Enda nyamai nyangka baka nya. Pia deko ujuh nyadi meda baka nya nadai mih buah nya. Simpan meh duko nya engka dek betemu orang nya baru enggai kumbai orang tak naban ku utai orang. Pia deko bini iya. Nyadi kenu ko cherita da ambi Ujuh duko nya tadi lalu kait ke iya ba tanduk rusa ke begulai enggau iya selalu kena iya bejalai sebelah tanah nya kait ke dia. Ukai duko pengayau tu. Kitai nemu ujuh tu ukai nya orang kering suba deh. Aki ini ujuh tu ke kering. Iya tu nadai rita tu. Nyadi tinduk ujuh malam nya kenu ko cherita dia mia. Betemu enggau orang tuai nya baru dalam mimpi iya. Tu ujuh betemu iya ukai gangguang. Nyadi orang tuai nya lalu bejako enggau ujuh. uhh Ujuh bisi deh meda duko aku ke tinggal ba langkau umai deh. Bisi bisi au nya meh ka suak ku ngagai dek ka beri ku ngagai dek. Sigi bisi dibai ku dia. Pia deh ku ujuh tuai rumah apai gangguang. Eh. Enda ibuh beri deh ngagai aku. Nyadi duko nya ujuh. Kena deh nulung ganggung. Laban enda lama da bisi bala munsuh ka datai ngalah ke rumah deh. Kering magang orang nya sereta tegal. Enti ganggung aja ulih ge nya laban ganggung. Tang meh kita serumah ke bukai ke nadai orang ngetan ke. Nyadi dik ngena duko nya bisi enggau ganggung besaup endung ganggung narit seput. Nyadi enti seduai tubuh dua ngetan ke rumah kita tu kira lantang agi meh pia deh ko ujuh nya tadi. Nyadi. Aku tu iya ke bendar iya remaung. Remaung iya ke bebunuh enggau ramping suba tang maya ke menua ba dunya tu suba bebunuh nyadi udah ke menua mati betemu ba sebayan kami duai bambu diri menyadi nyadi aku tu aku tu ngesah. Ka nulung bansa kita laban kena aku ngampun ke penyalah udah munuh Iban suba. Nyadi ba tubuh ditu endul aku madah kediri ngampun ngereja utai nya. Nyadi duku ku nya ibun dik kena seduai dik anak dik ganggung nyatup munsuh bala anak gayeng. Nyadi mayuh bala sida nya. Pia deh ko orang nya tadi kenu ko cherita. Nyadi ke bendar iya amat orang nya remaung nya ngaga diri baka gamal ujuh nya. Nyo nama tedani mujuh tadi malik iya ngagai duko iya. Iya ke dikait ke ba tanduk rusa. Peda tak lain pendiau duko enda baka iya ke terubah iya ngemai tak jai gamal. Nyadi sekali tu gamal duko nya manah sarung iya dipeda manah bisi jabung agi. Kenu ko. Ya. Nyadi tekenyit iya meda nya tak bisi jabung. Laban terubah iya ke ngemai nya kiya nadai jabung. Nemu te ke jabung kita? Tang meh je jabung nya dipeda iya sigi bulu bulu pala orang meh bulu buk. Kenu ko iya penalit ati meda utai nya ke nyelai. Ya. Nyadi dani iya pagi nya iya lalu madah ngagai Gangguang dulu, madah ngagai bini iya, madah ngagai Ubam bisi utai enda manah ka nuntung rumah kitai. Nyadi meda baka nya tawas enda lari udah sida berandau diri sebilik nya baru iya nugong ke sida serumah iya. Kenu ko cherita madah ke utai. Bisi ka datai ba rumah sida iya. Nyo nama deh. Gangguang sigi lama udah nemu kenu ko. Lama gangguang tu udah dipadah ke orang ke sigi nulung mandung gangguang tu. Nyadi meda baka nya ujuh tu amat meh udah bisi duko nya tang baka ke ngelama tu. Laban sida iya nyau udah bisi kaul enggau rumah Kenawang deh depadah ke nya bai ngibun rumah sida nya angka munsuh nya amat bisi datai ke iya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita Gangguang pan pechaya mega utai ke depadah ke apai iya. Nya alai tu da deh. Orang ke kering ditu suba ganggung tang tu ujuh kena kering enda tegal tu. Nya ke udah tuai agi diberi orang utai kena nulung ganggung ngelaban munsuh pia deh ko. Nyadi orang rumah Kenawang pan datai magang bela enggau besedia. Kuta pan ditambah sida enggau. Acham utai dia. Kenu ko sida serumah pan begaga ke utai bukai kena besedia bejaga ba rumah nya. Nyadi ruas sida enda ngambi mayuh-mayuh kena manuk ai angat. Pia deh ko nya orang kino ba rumah ujuh nya. Ukai rumah ujuh tu nadai nadai rita rumah ujuh tu suba. Ka nya aja meh rita lebuh maya ganggung ke munuh. Gayang suba deh. Au nya aja meh rita ketampak agi dia. Nyo nama leka kitai dulu. Bala rumah Kenawang udah ngenatai kediri ngagai rumah Ujuh lalu besedia dia. Nyadi pia mega Ganggung enggau apai enta dek kenu ko cherita bela enggai jauh pangan diri sida Ubam bekenya ga. Ubam tu nadai kering Ubam tu. Tang meh Laban rangkal ke sigi besai iya ga anak jepit, jepit tu besai jepit suba deh. Nyadi nyu mayuh enda utai jaga sida dia. Jaga ga samai, jaga ga indai ubam laban indai ubam udah pulai kiya deh. Dini enda enggai jauh sida nya. Kenu ko uhh ni nyaga orang bukai agi leka ke nya. Diatu kitai nyu ngenang. Bala anak gayeng suba. Iya meh nyau kepuas kenu ko cherita sida ke bejalai dia meh nikul belaja enggau rungkai lalu madah uhh nyin din dulu kami ke besatup enggau orang enggau munsuh suba. Nya enda jauh nya rumah munsuh meh nya dia. Nyadi rumah nya meh indu ke dipeda belaban enggau apai deh nya. Tang sebedau bedau temu alah indu nya bedau temu alah apai deh bedau temu alah kami tiga udah mupuk ngerari kediri laban teberat asai mayuh bala. Nyau mati magang ka kami tiga aja agi idup. Nya kami ngerari diri dep pelaba ke enti kami tiga enda rari tembu melaban indu nya enggau sida ke dia. Pia deh ko sida tiga eh madah ngagai bala anak gayeng enggau bala orang ke bukai ke enggau meh. Kenu ko apu pia nadai nal ga rumah nya dep peda nadai bangat panjai nya. Ni indu ke kering tegal dia. Pia deh ko bala anak Gayang. Eh, anti utai ke baka nya. Enda ibuh nganti hari malam ngalah ke nya ulih meh nya. Pia deh ko anak Gayang lima iko nya tadi. Eh, anang penyai gat kita ulih meh kering tegal kati ko bala kami ke bukai tu deh. Nadai nya lah ukai nya ngering kita magang nitih ke jalai ke patut meh kitai ka ngalah ke rumah. Pia ke orang bukai, bisi orang bukai enggau tu da bai sida iya. Kenu ke ukai sida menyadi aja. Nyadi meda baka nya nyu tenul bala anak gaya nitih ku kita metu aya. Ni maya ke patut kenu ku kita. Pia deh ko. Maya nya ga kitai ngalah ke rumah. Nyadi nikul belaja enggau rungkai lalu bejako nyadi naka tu. Kami tiga madah kita. Nyadi, udah tu ni ku kita ngati kediri, enti tak mujul kita nya baru kami tiga mansang kin. Pia deh ko Nikul belaja enggau Rungkai. Nyadi empa pemayuh bala anak gayeng tadi nadai guna tiga iko nya ti baka nya. Pia deh ko kedua iya tak bunuh enggau nya ukai orang ka betulung enggau kitai nya. Nadai guna sida tiga nya agi udah sida madah kitai rumah tu nadai guna nya tau dibunuh. Pia deh ko bala anak gayeng ke bukai. Ukai orang ka begulai enggau kitai amat. Nadai guna nya. Pia deh ko sida iya tadi. Nyadi kenu ko cherita bala anak gayeng penyangkai enggau rimpak endang amat ka amat munuh sida tiga nya. Tang meh Abam, Maring enggau Janang enda ngasuh bedau. Ni nemu munsuh bisi ngerari ke empu ngagai sida iya tiga iya. Pama meh siko mati laban sida tiga tu. Bayak meh agi pia deh ko Maring Abam enggau Janang anang munuh awak nya udah ke bala kitai. Pia deh semadi iya tak ngalih kitai bisi penusah laban sida tiga baru kitai tau munuh. Pia deh ko sida nya tadi. Kenu ko nya nama deh. Bala anak gayeng laban ke nitih ke jaku orang tuai bukai nganti maya ke chukup tang sida enda ngabas pengerapit rumah endur sida ka ngalah ke rumah nya semina nganti maya ke betul aja. Nyadi peninga au cherita Gangong ba tusun ke 16 deka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga ke baru ba hari ke datai nyadi bekeni enda Gangong begulai enggau apai empu ngelaban munsuh nya ila. Ila kita ninga au nyadi sekali tu tinggal ke ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.